У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарб ласкі невычарпальны. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая панад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць і імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашыраць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці, як для душы, так і для цела, асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворых і засмучаных. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу. І хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы чысцю церпячыя і заканаючых. У цішыні давяраем нашыя просьбы, усе сабраныя на гэтым набажэнстве. Даручаем просьбы тым, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю, асабліва інтэнцыю сягонняшняга дня. Будзем маліцца за ўсіх маці, за маці нашай парафіі, за маці нашай Беларусі. Для жывых, Божа, аб Тваім благаслаўленні, аб Тваіх ласках і дапамозе. Найсвяцейшая Марыя, будзем прасіць Тваёй дапамогі, як найвышэйшай маці для нас тут на зямлі. Для нашых памерлых маці будзем прасіць о радасці жыцця вечнага. Дзённічка святой сястры Фаустыны. Я ніколі ні перад кім не падаю нізма. Я не пераношу ліслівасці, а мая пакора толькі сапраўдная. У сапраўднай пакоры няма падлізвання. І хоць я лічу сябе найменшай ва ўсім кляштары, з другога боку я цешуся, што ў мяне ёсць годнасць абранніцы Езуса. Гэта не маё значэнне, што іншы раз мне даводзіцца чуць думку, што я быццам бы ганарлівая. Мне ж вядома, што людскі суд не зважае на матывы дзеяння. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, сышоў на неба, сядзіць праваруч Айца Бога Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, Еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча Спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча Спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча Спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча Спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, Маліся за нас, Святы Айцец Піо, Маліся за нас. Святы Айцец Шарбель, Маліся за нас. Благаслаўлёны ксёндз Міхал Сабоцька, Маліся за нас. Святая Маці Тэрэза з Калькуты, Маліся за нас. Благаслаўлёны Ежы Папялюшка, Маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, Маліся за нас. Літанія да Божай міласэрнасці. Кірые элейсан, Хрысце элейсан, Кірые элейсан. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, Выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Тварэння, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразумелая таямніца Святой Тройцы, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, стварэнне Духам Нябесным, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая гадоўвае нас незмяротным жыццём, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўцелаўлёным, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струмені з ран Хрыстовых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам Найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраментах росту і пакаяння, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакрамэнце алтара і святарства, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшніка, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў свячэнні справядлівых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведніка, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, палёгка для хворых і церпячых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, суцяшэнне змучаных сэрца, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, надзея для тых, хто ў роспачы, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям, заўсёды і ўсюды, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што абярэжа нас ласкамі, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душам чыстого, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цуда, Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой Імшы, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які ў бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся, Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляй. Бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн.